Ер шарының картаһына ҡараһаң яҡшы ғына, Башҡортостан шул картала бер япраҡ саҡлы ғына. Улым, был шиғырҙы кем яҙған? Мостай Кәрим. Ә Мостай Кәрим тыуған районды күрһәт әле. Шишмә район. Шишмә районы, дөрөҫ. Ә ул үҙенең районы турында тағын нимәләр яҙған әле ул? Деньги есть, Уфа гуляем. Деньги нет, Шишмә сидим. Дөрөҫ. Улым, бына һинең алдыңда Башҡортостан Республикаһының картаһы. Беҙҙең республиканың баш ҡалаһын күрһәт әле. Өфө. Дөрөҫ. Өфө ҡалаһы Башҡортостан Республикаһының баш ҡалаһы. Беҙҙең республикала бөтәһе нисә район бар? 54. Дөрөҫ, 54 район бар. Ә нисә ҡала? 21. 21 ҡала бар. Беҙ йәшәгән район нисек атала әле ул? Ҡырмыҫҡалы. Ҡырмыҫҡалы район. Дөрөҫ, Ҡырмыҫҡалы районы. Беҙҙең районда ниндәй батырҙар сыҡҡан әле ул? Шайморатов генерал. Һин уның тураһында йыр өйрәнгәйнең түгелме? Әйҙә йырлап күрһәт әле. Башҡорттар китте һуғышҡа, жатып ҡалды күк Урал. Ат уйнатып алдан бара Шайморатов генерал. Һай, афарин. Һин тағы ниндәй батырҙарҙы беләһең? Салават Юлаев. Ә, Салават Юлаев ҡайһы яҡта тыуған әле ул? Дөрөҫ. Ниндәй район? Салават район. Дөрөҫ, Салават районы. Салават Юлаев шул яҡта тыуған, тыуғанға уның исемен мәңгеләштереп, уның тыуған яҡтарына Салават районы тип ҡушҡандар. Ә ул райондан тағы ниндәй шәхестәр сыҡҡан? Рәми? Галипов. Ә һин уның шиғырҙарын беләһеңме? Эйе. Ниндәй шиғырҙарын беләһең? Сәйсек. Ятлап күрһәтәһеңме? Эйе. Сәйсек, сәйсек, ояндан осоп сек, Оҡшаға был өйөн, тулған моң көйөн. Ҡошсоғом сыҡты ла, ҡанатын ҡаҡты ла, Һоҡланды ояға, таң ҡалды донъяға. Уй, бәләкәсемде, бигерәк матур һөйләнең. Әйҙә беҙ һинең менән уйын уйнап алайыҡ. Мин һиңә картанан ҡалалар һәм райондарҙың исемен әйтәм, ә һин уларҙы табаһың. Әйҙә? Әйҙә. Учалы ҡалаһын тап әле. Дөрөҫ. Туймазы районы ҡайҙа? Дөрөҫ. Ә Баймаҡ ҡалаһын табып ҡайта алаһыңмы? Дөрөҫ. Асҡын районы ҡай яҡта? Тап шулай. Ҡырмыҫҡалы районы. Ҡырмыҫҡалының күрше Ғафури районын тап әле. Дөрөҫ. Улым, беҙҙең республикабыҙҙа шулай күп район һәм ҡалалар бар. Был район һәм ҡалаларҙа төрлө милләт кешеләре дуҫ, татыу йәшәйҙәр. Тик район ҡалалар менән генә беҙҙең республикабыҙ сикләнмәй. Ҙур, бейек-бейек тауҙар, күлдәр, Иҙел, урмандар бар беҙҙең районда. Беҙ һинең менән уларҙы ла өйрәнербеҙ. Ярармы?